Atleta Portugal Tiago André espresa kontente hodi hakilar siu ho jestu jogadór mundiál Cristiano Ronaldo, bainhira nia sai primeiru lugár iha jogu modalidade taekwondo ho kilograma 51. Iha modalidade taekwondo, Tiago André hasoru uluk atleta timoroan Denilton Pereira. Iha ronde primeiru, Tiago konsege rekolla pontu ida, no iha segundu ronde kontinua rekolla pontus to'o hitu, enkuantu atleta Denilton hetan de'it pontu lima iha segundu ronde jogu refere. Nune'e, atleta Tiago hakat ba parte finál hodi hasoru atleta mane husi Mosambike, Stevene Douglas, no atleta na'in-rua hatudu jogu ne'ebé agresivu tebes, hodi hadau pontus durante jogu ne'e la'o. Iha primeiru ronde, atleta Portugal ne'e konsege domina jogu, hodi hetan pontus 13, enkuantu atleta husi Mosambike hetan de'it pontu lima. No to'o jogu termina, atleta Portugal ne'e konsege rekolla pontu hamutuk 21, maibé atleta Mosambike rekolla de'it pontu 10. Hafoin simu tiha prémiu husi komisaun organizadora, atleta Tiago André espresa sentimentu kontente tanba bele partisipa iha eventu internasionál CPLP ne'e. Hanesan parte ida hodi aumenta koñesimentu ba modalidade taekwondo. No nia mós sente orgullu tanba primeira vez sama ain iha Timor, nune'e nia mós agradese ba povu Timor-Leste ne'ebé sempre simu komunidade CPLP ho di'ak. Felicidade incrível, um sentimento inexplicável. Sempre que ganhamos é bom, todos gostamos de ganhar. E esta foi mais uma vitória minha. Sinto-me super feliz. Esperança sempre quando contra a equipe de Timor. Contra Timor, gostei bastante do Taekwondo Timor. Quero dar os parabéns a Timor por o Taekwondo. O Taekwondo Timor é muito bom. Contra Moçambique é um estilo de combate que nunca tinha combatido. Mas pronto, cada país com o seu estilo de combate. E mais uma vez, dou os parabéns a Timor. O que você sentiu quando veio para Timor-Leste a primeira vez? Não vim com grandes expectativas, vou ser sincero, mas Timor está-me a surpreender cada dia mais. Cada dia que passa, sinto que sou muito bem acolhido por todos vocês, todos me tratam super bem e queria agradecer-vos imenso por tratarem tão bem Portugal e os outros países. Nome completo? Tiago André Afonso Sousa. Tiago Sousa. Portantu, husi modalidade taekwondo maskulinu ho kilograma 51, atleta Portugal Tiago André hetan primeiru lugár, Mosambike segundu lugár, enkuantu Timor-Leste hetan terseiru lugár. Reportajen Novai Magno, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.